Sono signori da Giaccia, quel cazzo non c'erano! Simo! E' bella! Vivoiamo Giaccia! Vivoiamo Giaccia! Vivoiamo Giaccia! E' bella il cazzo! E' l'ex Pignano! Ex Purti! Ex Rez! Ex Blandone! Ex Pozzetto da Grande! Ex Chidi quando c'è! E' lì! E' ora che ha chiesto a Silvio Politico dal miraglio scelto se i miei scoglioni mi sentire! E' lì! E' lì! E' lì! E' lì! E' lì! Sì, è morto. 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 Sì, è morto.